Die Geschichte des Stückes ist ein bisschen lang. L'histoire de la pièce est un peu longue. Es ist wie ein Experiment entstanden zwischen Regisseur und Autor. La pièce est née comme une expérience entre l'auteur et le metteur en scène. Also das war ein Projekt von meiner Theatergruppe 36 Affen. C'était un projet de mon groupe de théâtre 36 Singes. Da haben 3 Regisseure mit 3 Autoren gearbeitet, sodass die ein neues Stück schreiben. 3 metteurs en scène et 3 Schauspieler. Autoren. Pardon. 3 metteurs en scène et 3 auteurs ont travaillé ensemble pour créer une nouvelle pièce. Dann sollten die Regisseure eine Performance-Lesung machen von das neue Stück. Et les metteurs en scène devaient faire une performance, une lecture de la nouvelle pièce. Also ich war mit Zdrava Kamenova zusammen und wir haben Una Bomba zusammen geschrieben und dann präsentiert 2010. Elle a coécrit la pièce avec sa collègue Zdrava Kamenova, dont le nom est très difficile. Zdrava Kamenova. Et elles ont donc présenté cette pièce en 2010. Das Interessante war, dass wir das zum ersten Mal gezeigt haben. Also die Aufgabe war, dass wir nicht auf einer Bühne arbeiten. Donc, il ne fallait pas travailler sur une scène de théâtre. Und wir haben als Ort uns ausgesucht, der Naturhistorisches Museum in Sofia. Et nous avons choisi de présenter la pièce au musée d'histoire naturelle de Sofia. Das war das Saal der Säugetiere. Dans la salle des mammifères. Also unser Tier, unsere Proechidna, war auf dem Platz von einer Antilope gesetzt. Also die Antilope war raus und wir haben die Schauspielerin da reingesetzt. Donc notre bestiole a été mise à la place d'une antilope qu'on a virée de la salle. Und da waren ganz unterschiedliche Tiere, Bär, Füchse und so weiter. Et il y avait d'autres animaux, des ours, des renards. Und 4 Schauspieler. Et 4 acteurs. Und so haben wir das Text zum ersten Mal in Sofia präsentiert. Et c'est ainsi que nous avons présenté pour la première fois ce texte à Sofia. Und dann haben wir festgestellt, dass diese ganz viele Facetten von dem Text, weil er besteht aus 54 kleine Stücke. Donc on a constaté que les 54 toutes petites pièces qui font la mosaïque de la pièce, donc les multiples facettes, dass diese kleinen Stücke unsere Idee transportieren und ziemlich gut. Et que justement ces toutes petites pièces transportent assez bien notre idée. Eigentlich die Inspiration für das Stück kam von Ted Kaczynski. L'inspiration de la pièce est née à partir de Ted Kaczynski. Seine Person, aber auch sein Manifest. Sa personnalité, sa personne, mais aussi son manifeste. Also die 2 Hauptlinien im Text sind Ted Kaczynski und dieses verschwindendes Tier, die Proechidna oder Langschnabeligel. Donc les 2 idées principales du texte, c'est Ted Kaczynski et la disparition de cette bête. Und dazwischen ist irgendwie eine Familie und das ist irgendwie diese 2 Figuren und unsere Welt. Das ist ungefähr. Et entre ces 2 personnages, il y a notre monde, il y a d'autres
Nochmal, dazwischen sind. Dazwischen sind wir und unser Leben und all die anderen Personagen. Donc, pardon. Donc, entre les deux personnages, il y a nous et notre vie et la vie d'autres personnages. Ein ganz, ganz wichtiges Thema im Stück ist auch das Entwickeln der Technologien und der Wissenschaft. Un sujet très important dans la pièce, c'est aussi le développement des technologies et de la science. Und wie sie eigentlich vom System kontrolliert werden. Et leur contrôle par le système. Und wie wir keine Kontrolle auf dieses System haben. Et le fait que nous n'ayons aucun contrôle sur le système. Was eigentlich so eine von den Hauptideen von Ted Kaczynskis Manifest ist. Ce qui est une des idées principales du manifeste de Ted Kaczynski. Dass das auch sehr gefährlich sein könnte. Que ça peut être extrêmement dangereux. Also unsere Hauptfrage im Text ist, wohin gehen wir, weil wir fühlen, dass wir immer schneller irgendwo hingehen. La question principale du texte, c'est de nous demander où nous allons et nous avons le sentiment que nous y allons de plus en plus vite.